Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Fatih. Yeni bir King Shot videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Sonunda uzun zamandır beklediğimiz ikinci bölüm kahramanları sunucumuza gelmiş bulunmakta. Hem bu kahramanların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz, hem de nasıl elde edebileceğiniz hakkında bilgiler paylaşacağım. 200 abone barajını aşmış bulunuyoruz arkadaşlar. Hepinize bunun için tek tek teşekkür ederim. Yeni içeriklerin daha hızlı gelmesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar 3 tane yeni kahraman geldi. Bunlar Zoe, Marlin ve Hilde. Zoe bir piyade sınıfı kahraman. Marlin okçu, Hilde ise süvari sınıfı bir kahraman. Kahramanların açılması ile birlikte Zoe'nin çark feleği de gelmiş oldu arkadaşlar. Önceki videolarda elmaslarınızı biriktirmenizi istememin sebebi buydu. Çarkıfelek'te her onlu çevirişinizde 13.500 elmas istiyor. Oyunu para yatırmadan oynayan ve az para yatıran arkadaşlarım bu çarkı 120 kez çevirip sol üstteki sandıktan gelen Zoe parçacıklarını alıp bırakacaksınız. Şurada sandık içeriklerinde Zoe parçacıklarını görebilirsiniz. Buradan gelen parçaları da kahraman parçası kullanma etkinliklerinde basarak kahramanı aktifleştireceksiniz. Mesela şu anda var mı bakayım. Olması lazım. Evet, buradan görebilirsiniz. Mitik kahraman parçası kullanma şeklinde. Bu şekilde kahramanı aktifleştireceksiniz. Hem etkinlikten puan alacaksınız hem de kahramanınızı güçlendirmiş olacaksınız. Bunun dışında arkadaşlar bir diğer kahramanımız ise Hilde. Hilde kahramanı günlük paketlerle ve ilerleyen zamanlarda şeflerin salonu ve en güçlü vali etkinlikleri gelecek. Oralardan alabilirsiniz. Hilde kahramanı oyuna para yatıran oyuncuların alabileceği bir karakter aslında arkadaşlar. Yani ortalama bir hesapsanız, düşük yatırımlı bir oyuncuysanız bu karaktere yönelmeyeceksiniz. Bizler oyuna para yatırmayan kitle olarak Hilde kahramanına ağırlık vermeyeceğiz. Onun yerine 3. bölüm kahramanları gelene kadar burada bizlere oyunun ücretsiz bir şekilde vermiş olduğu Jabel kahramanı ile devam edeceğiz. Diğer bir kahramanımız Marlin arkadaşlar. Marlin oldukça güçlü, okçu sınıfı bir kahraman. Bu kahramanı kahraman salonundan alıp etkinleştireceksiniz. Şöyle göstereyim kahraman salonunu sizlere. Burada gördüğünüz üzere parçalarla kahraman parçasını alabiliyorsunuz. Şu an burada Jabel kahramanı var. Fakat bu bir sonraki gelişinde değişecek ve Marlin'e dönüşecek. Marlin kahramanının eşyasını buradan elmas vererek alacaksınız. 10 tane aldığınız zaman Marlin kahramanı açılacak. Marlin'i aldıktan sonra arkadaşlar önceki videolarda belirttiğim üzere biriken genel mitik kahraman parçalarınız ile Marlin kahramanını geliştireceksiniz. Kahramanların 5. yıldıza gelmesi için 1065 kahraman parçasına ihtiyacınız var. Bu yüzden kahramanları yavaş yavaş geliştireceksiniz. En kötü 4 yıldız yapacaksınız. Çünkü 4 yıldız olduğu zaman burada yeteneklerde 5. seviye yetenekleri açılıyor. 5. seviye yetenekleri geliştirdikten sonra kullanmaya devam edebilirsiniz. Zoe için ise arkadaşlar Çarkıfelek 4-5 kere gelecek. Buradan elmasları biriktirip Çarkıfeleklerde kullandıkça Zoe kahramanı da hızlı bir şekilde geliştireceksiniz. Zoe bizi uzun bir süre boyunca idare edecek. İleride 3. bölüm kahramanlarında Erik geldiği zaman onunla alakalı da ayrı bir video çekeceğim. Gelelim kahraman özelliklerine. Burada önce Zoe'den başlayalım. Zoe hem arenada hem de savaş alanında güçlü bir piyade sınıfı kahramanımız. Özelliklerine şöyle kısaca bakalım. Mesela %20 ihtimalle hasar artışı veriyor 3 türü boyunca. Onun dışında ekiplerin saldırısını %15 artırıyor. Bu direkt genel bir güçlendirme. Herhangi bir yüzdelik oranı yok. Onun dışında %50 ihtimalle düşman ekiplerinin aldığı saldırıyı %30 artırıyor. Arena yeteneklerine gelirsekse şöyle şuradan ben tek tek okumayayım. Yavaş yavaş burada videoları durdurarak özelliklerine bakabilirsiniz. Şunu da gösterelim. Gelelim diğer kahramanımız olan Marlin'e. Marlin tam bir arena kahramanı arkadaşlar. Şimdi bunun dışında savaş alanında da çok etkili aslında. Fakat en önemli yeri arena. Alan yeteneklerinden kaynaklı çok güçlü bir kahraman. Kısaca Marlin'in yeteneklerini de sizlere göstereyim. Önce hatta arena sınıfı yeteneklerinden bahsedelim. Mesela %200 gücünde bir gelgit gönderiyor. Bu 1,5 saniye boyunca düşmanınızı sabitliyor. Bunun dışında %50 alan etkili hasar veriyor. Ayrıca 8 vuruştan sonra hedefleri %2,2 saniye boyunca sersemletiyor. Bunun özelliği rakibe vurdukça rakibin aslında yetenek kullandığı zaman bu yeteneği devreye girerse rakibin yeteneğini egal ediyor. Bu yüzden arenada çok değerli.
geldi. Savaş alanı kahramanımızın savaş alanı yeteneklerine gelelim. %8 ihtimalle tüm ekiplerin hasarını artırıyor. Onun dışında %20 ihtimalle düşman ekibin öldürücülüğünü düşürüyor. Diğer bir yeteneği ise %50 ihtimalle verilen hasarın %10 artırılmasını sağlıyor. Gelelim Hilde'ye. Hilde aslında çok güçlü bir süvari sınıfı kahramandır. Öne çıkan özelliği savaş alanında hem savunmaya yönelik hem de saldırıya odaklı olması. Bunun yeteneklerini de şöyle kısaca göstereyim. Birinci sıradaki yeteneği Saul'un tam tersi. Saul kahramanımız da savunmaya yönelikti. Burada saldırıya yönelik oluyor. Mevcutta saldırı artışı ve savunma artışı veriyor. İkinci yeteneği ise %25 ihtimalle %120 kahramanımızdan hasar vermesini sağlıyor eklerin. Onun dışında üçüncü yeteneği de %8 ihtimalle tüm ekiplerin aldığı hasarı %50 azaltıyor. Arena yeteneklerini de şöyle ben kısaca basayım. Sizler bunları durdurarak kontrol edebilirsiniz. Şöyle ikinci yeteneğini göstereyim. Şöyle üçüncü yeteneğini göstereyim. Arkadaşlar bölüm 2 kahramanları ile alakalı bilgiler bu şekilde. Buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bu tarz inceleme içeriklerinin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.